yes. Andefasa commentaire hely zegny ambany eo andineko izy tsara. Ahitako raha tokony volagnina aminao tsara zegny niany zao ty zegny. Safe andra i vacances. Vacances andra i. Avy eo koa zegny za io mandehandeha bazary be ty. Amin'ny douane teto zegny za io. Fa mandrapahanavy eo tamin'ny douane teto zegny za nahita atsika tanora zegny maritra amin'ny lalana io. Safe za indray mamory za indray. Mamory za indray. Okay? Maro zegny atsika tanora hitako amin'ny lala io vacances andra. Atsika mipetrapetraka mikorambe mandany lera amin'ny lalana. Ty zay misy raha tiako aviagna aminazy zay zegny. Ho an'izay olo teo tafita fota e. Lay olo teo tafita ninao vidéo ty. Fa izy koa anao tsy teo tafita, miala anao. Izy koa anao teo tafita zegny ambila amin'ny commentaire ambany ao, let's go! Amin'ny commentaire ambany ao zany, let's go! Azonao? Safe i raha zay zegny mampakatra vibration ty. Atsika tanora volagniko, izy volagniko zao ty, za zao ty mamory. Mamory za hitanao io tety lalana. En même temps, mbola miasa amin'ny business-nahy koa zegny za en ligne. Azonao? Misy raha zegny tiako aviagna aminao fotoana zay zegny. Tsy de ilaigna zegny ny mandany leranao. Ave raha ty natao ho an'ny lalahy zegny tegna izy aminazy. Nataontsika ho an'ny lalahy zegny tegna ya tsy magnino atsika hijanogna amin'ny za avy tamin'ny raha tary. Avy tamin'ny douane tary tsika zao hijanogna Saint-Joseph fa sy mazava eto zegny. Ambany amoron-dranomasina eto zegny. Tsika hikoragna hela tsika. Safe raha ty ny raha ilainao e. Tsika tanora volagno vacances andra. Nefa tsika tokony mifoky. Ya, mbala tsy focus fa mbala plein distraction tsika amizao ty zegny. Fa na zegny na tsy zay zegny, tokony mandiniky hoe karakory no avy. Tsy mila miconcentré amin'ny raha fa passé. Io fa passé fa vita zegny sady passé. Tokony mifantoka amin'ny ho avy zegny atsika tanora zegny. Safe izy koa tsy mifantoka amin'ny ho avinao zay zegny anao, tsy misy olo mifantoka amin'ny ho avinao de. Fa ny raha hitako zegny fotoana ohatra ataoko zao ty za zao ty mamory za io, mandehandeha amin'ny lalana za io mamory raha ty. De en même temps zegny za mbala miasa amin'ny business-nahy en ligne. En même temps za izy ka mandiniky hoe tokony mamorogno programme za. En même temps za magnano vidéo aminao zao ty. Tiako volagny zegny lera zegny raha important be aminao zao ty zegny anao tanora. Matetiky zegny izy koa anao mbala agnatin'ny 10 ans jusqu'à 15 ans tsy azonao honogno raha zegny. Izy koa anao agnatin'ny 15 ans jusqu'à 25 ans mbala tsy azonao honogno fô ka raha fort probable. Raha ohatra ka anao zegny agnisan'ny zanak'olo classe moyenne zegny. Fa raha anao zegny classe-n'olo pauvre, ohatra nataoko zegny, i raha zegny commence mitiry agnaty saigninao hoe ino ny tokony ataoko. Ary zay zegny natongavako teto. Ity zegny agnisan'ny zavatra nataoko nanomboko de toute façon za raha tampanifena zegny za fa nandiniky raha karakory gnanaovako izy. Fa zavatra tamatavy taty zegny za aveo nahita hoe akaiky zegny karaha ty gnanaovagny raha io. Aveo Jackman koa nagnambanga. Jackman tsy magnino ambelako miaraka amin'ny vidéo ty zegny vidéo nazy magnazava zay ambelako amin'ny ambadibadika eto na ambany eto. Izy io zegny misy étape zegny tokony ho fantotranao amina fiainana. Étape manomboka anao 7 ans jusqu'à 15 ans. 15 ans jusqu'à 25 ans. 25 ans jusqu'à 40 ans. 40 ans jusqu'à 60 ans. Ke tampontsika amin'ny étape 7 ans à 15 ans. Na anao mizaha zao ty zegny afaka tsabona amin'ny zanakanao koa zegny izy. Za zao tanora, za fa misy zanaka, zay zegny naitreteko zanako. Tsy haiko zegny na mety aminao na tsy mety aminao fa zay mentalité entrepreneur, zay mentalité businessman.
7 ans à 15 ans, eo zegny zanakanao ambelanao magnano distraction. Nasoanao amizaha zao ty zegny, eo ny fotoana fagnanaovanao distraction fiaina. Izy koa anao olo tanjary edy touristy. Tegna tiakitra farany ambony zegny anao. I fotoana zegny fotoana tokony laninao amina distraction. 7 à 15 ans. Azonao raha volaniko e? Tsy efa zay moa baka isika tianao i vidéo ty zay. Tsy efa zay moa lambany. 7 à 15 ans, anao distraction. Afaka mitsabo lera tena tsabogna jiaby anao. Fa manomboko, zay fahitako izy, alozaveko aminao tsara izy. 15 à 25 ans, commence anao zay mangala journal anao, na hoe mangala carnet zegny anao. 15 à 25 ans zegny commence magnondany amin'izay zegny anao hoe ino ma raha ilaiko zegny fiaina. Eza tany tiako andihanana zegny fiaina. Ino raha tiako anagna ina. Ino raha ilain'ny vatagna zegny, ino raha ilain'ny saignana zegny. Azo volaniko tandresa raha volaniko zegny. Satria zay nandalovako edy. Nanomboko zavatra ampanifiana fa nandiniky raha io fa tsy azoko atao karakory. Commence nagnano recherche za zegny nahitako jaka mamile ambadika io. Ary zay koa zegny tokony tsabonao amizao ty zegny. Satria i raha ty hevitry nazo tamina billionnaire. Za mbaly tsy billionnaire fa za ndraiky olo lasa billionnaire fo za satria za fa mampiasa stratégie ty zegny. Efa haiko rango mialoha zao ty za ho lasa billionnaire zay. Satria noho raha tsaboigna zegny ahaizana izy. De 15 à 25 ans zegny anao magnontany raha aby zay zegny. Eza tany tiako andihanana, ino raha tiako anagnana. Fa io zegny tsisy raha tsy possible amin'ny fiaina. Tsisy raha tsy possible. Na ohatriny vola agnatin'ny orange money-nao na imbolanao io, na ohatriny vola agnatin'ny bankinao io, afaka ninao zegny tegna fotra agnatin'ny banky io zegny. Satria zay ndeha ataoko edy. Zay ndeha ataoko. Le tany ampitrako vola amina banky ninanto tsy maintsy ninanto tegna fontry amin'ny fotoana zay. Fa raha amizio za fa mitsabo izy. Satria fa haiko mialoha. Afaka hainao mialoha zegny le raha. Noho nino? I raha volaniko ty zegny. Manomboka 7 à 15 ans volaniko, anao afaka miaigny fiaignanao amin'ny distraction io. 15 à 25 ans, anao commence magnontany raha aby. 25 à 30 ans, aloha sintsika dimy taona hely zegny. 25 à 30 ans zegny, anao magnano action. 5 ans, magnano action. Mitsabo raha zegny anao, mazany 5 ans mitsabo raha, tsisy zavatra nety tsara zegny, tsisy zavatra nandeha tsara amin'ny tianao komboagna izy. 10 taona, anao tsy miboaka. Tsy mitsoaka zegny, zegny tiako volagnina io. Manomboka eo boka anao stoïque. Zegny ma stoïque ny stoïque. Mila anagnanao izay, fortitude zay. Mila anagnanao mahay hoe karaha ty jaly zegny, mila hainao zegny. Karaha ty vio tafita zegny, mila hainao zegny. De manomboka zegny anao, manomboka 30 ans zegny anao, commence focus. Focus zegny mifantoka. Manomboka mifantoka zegny anao. Fa za mahita amintsika tanora amizao ty vakansy ny andro de variagna zegny atsika mandany lera mandeha mikorambe olo tokony efa tonga de efa fantatra anao hoe ilaigna zegny ny mifantoka zay zegny. Za mahita sosokevitry nakahy ty tsara zalahy izy koa anao mifantoka amina vakansy andro anao tsy dia magnano vakansy mitovy n'olo jiaby. Satria ny raha hoeko anao io lasa entrepreneur fonao io. Izy ka magnaraka fonao vidéo jiaby alefako ato zao. Ho lasa entrepreneur fonao. Ohatra ataoko zao ty zany. Izy koa fa vakansy karaha zao ty zegny anao tsy mandany lera mitovy olo jiaby io. Izy ka olo jiaby zegny mandany lera hoe vakansy malany 12 heures de temps zegny manomboka 6 heures mandraigny jusqu'à 6 heures mandraigny ndraiky 6 heures hariva zegny lany amin'ny zavatra tsy dikany. Ninao ndraiky zegny commence rasainao aroe leranao. Mila fetsifetsy hely fo. Rasainao aroe zegny leranao. Asa hoe 6 heures jusqu'à 2 heures. 6 heures 2 heures ty zegny eo zegny anao mitsabo le raha tsy de important loatra zegny. Fa manomboka 2 heures zegny
asa hoe mianatra langue zegny anao na mianatra informatique na raha hafa hoe afaka magnano mangala permis de conduire mianatra langue kafa na français zegny anao mianatra anglais ampitombonao zegny raha mitady expérience zegny expérience no tsy fanagnanao expérience aby zay zegny manahiragna anao izy koa anao tonga 30 ans 40 ans jusque 50 ans nefa manomboka ake zegny mabe chargenao izy koa fa anao niteraka araiky ny raha tegna manahiragna anao ake ara sarotro eky tsara fa sarotro na anao mizaha azy ty zegny ny mandray décision izy koa niteraka araiky anao namondo tragno anao nagnefa jiro anao karaha manao avy eo voalaza avy amin'ny karaha magny karaha mahafiraha igny fo manomboka ake sarotro aminao ny miala iasanao io nefa iasa io ndraindray tsy tonga amin'ny freedom tsy tonga anao amina liberté iasa io fa ilaigna zegny diana rangozio anao fa mila mifantoka amin'ny raha aby io mba misy anao avy eo tsy mivolagna hoe sarotro fiainagna ty mahatonga fiainagny sarotro dinia fa sao de mba tsy fahazahoanao i raha zay zegny ekeiky zy sarotro zy fa izy koa anao mahazo ny raha bovolaniko ty mba fa commence hitanao hoe eo ihany zegny izy io mba hitanao hoe eo ihany za donc mandiniky ny raha ilainao manomboky izy io ty business fa aloko anao tonga business zegny ilaigna ny fahaizanao ino raha hainao ino raha tianao ino raha anagnanao sakefa i raha telo zegny zegny misafidy araiky amin'igny anao andemoronanao business regninao raha volaniko i raha telo io volaniko misafidy araiky amin'igny zegny anao andemoronanao business na io talentanao amina talenta mbala afaka anao magnano business amina talenta anagnanao amizao ty na io zegny raha tianao passionanao zegny na io zegny specifique knowledge-nao supposons zao enao mahay français anao amizao ty mahay français ohatra aminakahy zegny ny fahaizako anglais zegny tsy vitany andeha ampiako namagna fo fa business de toute façon za nagnano commerce tabarika dimy zegny ny fahaizako anglais zegny égale business mba tiako takatra anao i raha zegny hoe fahaizanao anglais égale business donc zegny izy koa anao zao ty tanora ny raha tiako volagny ta vidéo niany zegny tsaratsara kokoa anao manomboky zao ty mifantoko anao izy koa français anao mifantoko anao amin'ny français igny avy eo andeha ama problemen'olo amin'ny français magnerigny za tontolo zao ty magnerigny za tsy vitany tamatavy ety fo tsy vitany tanàna misy anao io fo fa magnerigny za tontolo zao zy azonao raha tiako volagny eto magnerigny za tontolo zao zegny anao mandeha mamahy problème amin'ny fotoana zay entrepreneur anao fotoana zay entrepreneur ny fahaizako anglais business izy ka zay problemenao amin'izao za afaka magnampy anao io misy americanized ambadiky io ary ambadiky koa misy underground agnatin'ny underground ao zegny za magnano technique jiaby izy koa tsika mahazonona amin'ny fotoana zao ty izy ka tsy mitsabo raha bovolaniko zegny anao après 10 taona miala izy io ty au lieu anao fa tokony navita 10 taona après 10 taona miala izy io ty anao avy ndeha hagnano action nefa tokony fa nisy raha zegny tokony azonao ahitsy agnatiny io mara andeha ahitsinao izy koa anao tsy mitsabo à partir nanao mitsabo just do it après anao avy eo ity mila alefako ato ty alefako ato manomboka eo boka anao commence magnano business azonao raha karaha zegny fa izy koa anao tsy tsabo zegny fiainan'io vao maika miasarotro fa fiainan'io ary vola vao maika raha ilaigna fo raha io tsy havitiagny fiainagna tianao anao noho ny fitiavako anao mahatonga za magname hevitra zegny anao amizao ty zany karaha tianao sa karaha tsy efa zay moa boka ambany aizako hoe tianao zegny le hevitra meko anao izy noho ny fitiavako anao i raha zegny zandriko noho ny fitiavako anao zegny raha zegny zokoko tiako noho ny fitiavako anao ivolaniko raha zegny anabaviko zandriko tiako noho ny fitiavako anao i raha zegny fa za mahita atsika amizao ty zegny izy koa tsika samy tanora fampananitra tsy ahoanao raha volagnitsika
izy volaniko igny aza ambesagna za mandeha ivelany na hoe za agnaty katikaty na eza fa dieny za jeudi mbola agnatin'ny raha magnano karaha ty aty bajaj za io le mamory za fandrazoko ono fotoana ny fanagnana na tsy azoko lalanigna fahatany tonga aminao eto zany za rihevitra zegny iresy hevitra zegny izy ka mety aminao fa za mahita atsika tanora amin'izao zegny miambigny la guerre vavabe asasa zegny anega mahagaga za raha zegny amintsika tanora zegny miambigny fafamopakapapapapapa misy ady misy raha mahazo ta problème mbola anao aveo matsapa hoe za mila vola problème tsy mahita asa rejeté anao aveo miakatra vibration anao hoe zety karaha zao noho ny fandehananao lera manomboka anao mahita vidéo niany jeudi zegny anao fa tokony mifantoka amin'ny raha volaniko aminao za tsy tagna sasa anao zalahy za tsy tagna sasa za tagna sasa anao eko raha mameloko anao eko raha mameloko anao fa ny raha mahasambatra atsika ahitantsika fahasambarana ambonin'ny tany ty mahatonga za mivoligny raha zegny aketo aminao jeudi zegny azonao raha volaniko zegny noho ny fitiavako anao de tokony arenao hevitra zegny za ty mavita magnasasa anao ohatra ataon'olo jiaby agnatin'ny Facebook ty aky ohatra ataon'olo agnatin'ny réseaux sociaux ty aky fa tsy hitako avantagenaka amin'ny raha zegny za ka andeha agnasasa anao olo izy tokony anangina anao problème io volaniko tsy maintsy misy fa anjaranao miary izy problème tsy maintsy misy ary isan'andro olo io mitady problème fo isan'andro olo io mitady asa fo isan'andro olo io midriky andeha hidriky anatina asa fo fa manomboka anao am'izay vidéo ty za misarika anao hoe mifocus avy anao mandinia tsara anao indra tokony tsy aboky ny azo ty amaliako problème ny olo ababy jiaby io andezahoako vola aminjare ave fadiana vola sarotry mitady vola fadiana mitoa izy koa anao lalahy mitovy manambady anabavy mitovy manambady anadano fadiana mivoligny raha zegny indra tokony volagninao na emory raha ty eo anao kanao na emory raha ty eo anao izy koa za jeudi montana anao jeudi na montana ro jiaby jeudi na emory mitady 19,5% 99,5% fa haiko valinteninareo mizahazaha jeudi zao na izarotro noho nino zay noho ny raha regninao isan'andro indra tokony ataoko anao jeudi indra tokony ataonao jeudi magnova raha regninao magnova tontolo iainana na olo zavanao anaty Facebook ty magnova raha fitandrignesanao exemple 10 taona anao mitandregny développement personnel fo 10 taona efa tsy mitandregny rika anao izy ko tamin'ny talon anao mitandregny ira anao jeudi anao mitandregny développement personnel 10 taona azonao raha volaniko zegny aveo ampiakara amizay ny valeranao ampiakara valeranao safa izy ka miakatra valeranao komanso mahay mora aminao amizegny zegny raha io izy koa fa mahay makatra valeranao raha volaniko anao mila miketriky fo zegny azonao anao mila miketriky fo isan'andro miketrika gauche anao miketrika droite miketrika gauche anao miketrika droite izy koa fa mahay amizay ohatra anao amin'anglais io afaka anao hitanao re merci chips io merci chips re anao re sa hitanao izy io afaka miasa agny amizegny zegny anao fa ohatra ataoko zegny za zegny fahaizako anglais zegny tsy hiasa agny za fa hiasa ato hiasa agnatiny ato mandeha mampahira anao jeudi zegny atsika hontany ataoko fa misy raha fo zegny hotsapanao manomboka eto zegny de zany aveo bela tsy ngatake-hevitra antsokosoko hely 5 000 anao magnano hevitra za ndraiky olo ababy mizaha olo ababy agnaty Facebook na mizatsy mety 5 000 misy hevitra aminao za hontany ino problème ro karaha maro be fa morivory magnano formation na asa zay formation hidriky sa mbala formation mbala misy fandraraka zay mbala hidriky za mahita anao misy stress be anao fa afaka zany
Ya, anao fa afaka fa anao mila matoky tegna. Ya, dia raha tiako volagny zegny izy ka amin'ny tanora mitovy antsika zao ty zegny, ino zegny hevitry mba azonao amezagny zare zegny aloka hiatriky velon-tegna. Za mahita anao ndray mety mbala 22 sa 27 ans anao, 22 ans. Ya, izy ka tanora hiatriky fiainana zegny ino raha tokony azonao rasaigna amin-jare zegny? Ilay mbala zandrinao. Miketrika hoe? Tonga mandavitra. Resaka velon-tegna. Hoe satria zegny amin'ny fiainana sarotra. Ady vôla. Za zegny mbo maniry mba tonga hafa. Ia. Rehefa fahaizana zegny hoe zandrikely na zegny Tiavaka aloha vôlanao aloha. Nagname hevitro namezako vôla ianao. Azonao zegny? Ya. Raha magnano karaha zegny. Tohizo raha volagninao. Za zegny mba maniry tonga hafa zegny. Ya. Dia zegny andeha hanomboka formation dia Ya. zegny manana faniriana misy vôla zegny. Amin'olo misy vôla. Resaka raha vôla zegny antsika aketo. Dia tsara zegny aketo. Dia mialagna am'fomban'olo zegny anohana hoe fahasahiran'olo maventy. Ya. Dia mba tsy hitsinjo ny tegna, hitsinjo ny Ray aman-dreny. ray aman-dreny. Ya. Dia zegny zegny mampitsaboky zegny. Ya. Dia za amizay zegny andeha hitady vôla teo amin'ny resaka formation teo. Ya. Hoe mbo magniry zegny za amin'ny olona taka re zegny. Ya. Hoe za zegny mbo magniry zany Ya. mbo tian'olo lasa amina mercisipy zegny. Anao magniry anao titrika agny? Ya. Dia za zegny mbo magniry faniriana zegny andeha tsikotrango. Zegny mampitrandraka anazy. Ya. Possible tsara zany. Zany. Ya, possible. Tegna possible. Zegny zegny mampitsaboky dia voaingane zegny zaho hoe Anao tsy mila matatro anao fa tsy maintsy. Tonga dia volagniky tsy maintsy. zany. Ya, tsy maintsy ka. Azonao, tsy efa manomboka eto anao marikitry za. Marikitry za place asiako anao. Azonao zegny? Fa anao tsy maintsy ho tonga agny fô anao. Tsy haiko firy taona rô io fa 10 taona dia ilay amezako anao fa tafiditra agny anao. Okay. Farany ta. Sôragna anao dia. Ke raha magnano zegny raha iavako e, io misy namantsika raiky ty mahazonogno raha zegny, ohatra lalagna nandalovako, ohatra lalagna mbala misy anao am'zao ty zegny. Zegny problemen'olo maro am'zao ty zegny mahatonga tsy tanao olo amin'ny tany misy zay maro koa n'olo eto e. Mitovy problème zegny fô zegny. Fa izy volagniko anjaranao mandeha mamaha le problème. Azonao raha volagniko zay ma-entrepreneur anao mamaha ino le problème misy. Ity le problème misy, diany za mbala 15 ans, diany za mbala 20 ans, 25 ans, 30 ans, vahako problème-ndrô ty. Enfin, azoko vôlan-drô jiaby ty. Miaigny fiainana. Za aloha tsy mi-conseil hoe mandeha miasa mafy, fa mandinia mafy, ivoaha raha volagninao, ivoaha environnement-nao, mivarôtanao. Azonao? Ya, raha karakaraha zegny. Dia izy koa mila formation bebe koa zegny anao, ambadiky ty zegny misy lien amin'ny site web io zegny, ao anao mahita jiaby complet. Za sira fa tongavanao millionnaire zegny. Ambadiky ty zegny misy atao hoe millionnaire fondation miaraka amina. Ambadiky ty za mampianatra anglais, miditra akao zegny anao. Miditra akao anao zany. Ambadiky vidéo ty misy lien miditra akao anao. Dia taoko fa tianao zegny hevitritsika niany, izy ka nita aminao zegny zay mambanao partager amin'ny namagna agny zegny izy. Avy eo zegny le zandrinao andrasa zegny zare amin'ny hevitry karaha ty zegny ka mbala nefanao tery ty tany ty fa izy atsika let